Kom zo. Zo gaan slapen. Dit is niet zo makkelijk, nie wacht. Nee, maar mijn handen is zeer, dus ik op. Heb je een beetje slaak of van je klim? Ja, van. Oké, klim. Dat is ook mijn schoenen hier, zeg het geen grip hier, dus ik op. Mooi vrouw. Dan kun je ook Nee, maar hier is het geen grip. Yes, man. Nee. Kom, Charles. man, dit is fucking. Hey Blondie. Oh, don't film me now. No, what am I doing like this, thank you. Jou voor de Holly, Nadia. Oh, Charles. Dat is Charles, nou. Yes, Sean, kom. Oh nou, ek heb jou ook vast net as jy om hier kom gaan. Je moet hem daar weer rooien krijgen. Ik heb die gestaan eens. Sê Sean, Bernard, Hij gaat voor die big rooien. Bernardus, Ja meneer. gaan dit, Nee, het gaat goed, dan geven we jou. kan nie klaar nie. Oeh, lekker. Mooi, mooi. Ja. Go stem. Wie zei ik moet Charles erop? Ja. Charles, oh, nou kijk daar dan. Hij is zo nou weggekomen, zeg ik op. Lekker zitpositie. Jy gaan vassit soos Emma. jy gaan ook daar vassit soos Emma Zet dan vassit. uit vast. Heeltemal. Charles, dat is leuk bij jou te bien. Aan die Weet. Nee, je legt net die maag in. Charles is daar! Ik weet. Dit is die houtjie breek as jy nie meer daar nie, as jy hier onder. Ik ga eraf. Ja, arm laat rust. En jy het dit toe nou gemaak. Ik ga niet nou klaar, die is al vervoer. Raak het in my boot. Maar nou gaan het koud. Dis so baie klippe daai. Kyk net na dit. Dit is 'n in die moed jy kan sit een pad op pad. Dis baie goed. Woe! Hey, drop. Hier moet ek hoeste ding raak. Dis nog nie daar nie. Rules. Come on, Charles. Tik die boer oorslaan. Right, okay. Nou kom. Ja, kom. Abseil, boy. Right. Jy weet met regheid wees, want Ik weet het, ik wacht niet eens wat voor mij laat klaar aflaat. Ik heb het al voordat gedaan. een weer dan sê. Dis net so. Kyk nou gee jou Kyk. gesig nooit in die kant. Wat is het? Trek nog af. Go on, Nicky. Stop, je val. Lorico. Come on, Lorica. Kom Larika. Kijk eens eens aan, kijk eens aan. Als ik die vaart, dan kan ik het opnemen. Jy in 2-8. Jy gaan doen. Dat kan, mag ik. Dat is zo makkelijk dit. Emiel, dan gebruik so dan. Yes, hy's lekker warm. Wat is dit? Die dan. Party is so 'n tipe ding wat hulle gebruik, né? Nee? Emiel, is so 'n tipe ding wat hulle gebruik om as hulle nie daai ander ding gebruik om mense Ja. af te haal nie. Uit vir jou. Figure of uit. Dit lyk nog eens lekker. Jo. Maar dis nie die ding van dat jou beide lare show. Neem jy my af? Maar nie terug doen met die dan. Oh, kan ek nie hierdie ding afhaal? Au. Hallo babes. Larika. Okay, nou gaan Lindy onderste bo. Jy trek net jou broeke verswak. Go on, Lindy. Charlotte het nog steeds in haar harnas. Ek wil nie af nie. Come on Lindy. Nee, ek moet Lindy eers kyk en dan wag ons op. Jackie. Hy kom af. Jy sê maar dis koud bo, hè? Ja, dis wat maak
Hey, dis aan my geplaas ek daar. Sê ek daar heel bo was. Ek begin die wind te waai. Ek weet hoe gereën net as ek klaar af en ek's like, thanks. That's a good sign, isn't it? Jullie gereed is so lekker. Hardloop, Boetie, hardloop. Ek ga afval die dag. So if you just walk up towards me, walk your feet up, you'll just naturally just walk back. Good, okay, legs together. And just pull your bottom up a little bit higher so you're lying perfectly flat. That's it. Good. Okay, spin yourself around so you're lying on your tummy. Good, okay, feet together. Legs together. Yeah, and then bring your arms up a little bit higher. Your hands need to be up higher on the ball. That's it, and tuck your head in, and then big kick out with your legs. Perfect. Excellent. Okay, do a cat. Yay! Just a cat. Clap Yeah. with my hands. Yeah. Oh! That was close. Gravitasie. Hy het weggeskoot en geslaap terwyl hy aan het maak het. Or you can just let your feet swing round like this. Maar hier zijn al, hij is niet zo goed, het is zo ver. Maar dat gaat niet zeggen. Dat was nog. Kom, je kan het doen, man. Het is een makkelijke ding. Oh. Stop, je valt. Kijk maar aan, kijk maar aan. Okay, stop. Okay. Lock it. Zap, zap. Now it's locked off. Got 1, 2, hold both ropes with your hand. You can let go of that one. Draai doen het. Dat is correct. You can let go of them. Yeah? Okay. Now what I want you to do is hold both ropes together. Okay. Now what I want you to do is flip your head back so you're, wrap your feet round. That's it. And let go of the rope. Yeah, lower her down. Ja, leg uit. Op een duik. Meneer Pijpvatten, meneer Pijpvatten. Ping. Okay, but if you're ready, just let your undo your feet. Undo your feet. That's it. Woo! Okay, so take your axial position back up again. Okay? And away you go. You're welcome. Thanks a lot. Thanks, guys. Allemaal op